Scobie, are you good, my brother? Hayi, uthini lo baba kule advert? I pasop. Ayi, pasop. Really? Sugar daddy pasop. Hey, dala ngibona izinto mina. Yabazi sugar daddy bahlala baphefumulela phezulu. Bahlala bakhathele. Yini ayangazi? Siyajola vele. Yeah, siyajola. Alright. Yazi abantu abashuga daddy banoshukela vela ngithi. Ah, that was lousy. Oh, manje ngoba yiyo hane bra Bob sharp kunjani uthami? Ah. Should I call Mapasika? Ah, ngibasabi ke. Ngicela ubatshele ukuthi labo ngiready ke mangabe bafuna ukuthi bafuna lapho sekhona. Is it? What a week, bra Bob. Please give us an update of your relay maneuvers. My team, one of my team members are here. Some Is of them, it? Some of them are chilling there having coffee. Dodgy looking characters. But we are ready. But if, to those that have not registered yet, closing date is on Monday. Make sure ukuthi you register your team as soon as possible. Ungafuni ukuba into zama last minute. So ufuna kuza ngeyi-5. Siphelela nge Monday siyavala. Ngoba fanele ugcwalise ama-form, ukubhadalwe, sibe right. So wenza sure ukuthi by Monday team yakhe irejistile sikhona ukugeca kube mnandi ngeyi-6 zaka September and Azrek. And hopefully, I don't know. Oscar would have been there, but he's not. That's the thing about Oscar. This is the thing about ijele, bra Bob. Ejele abakutsheli izinto. Thina yithi esaziyo ukuthi Oscar kaphumi namhlanje. Mara yena akazi, yena utshela ukuthi ah Friday. Izolo bekapholisha insimbi zakathi. Yaphuma inja ke. Zoza ke ta ta. Athi. Akazi, yena akazi ukuthi akaphumi. Thina siyazi. Yena utshela ukuthi ah Friday. Ah, it's just a life. Bathi asikila athi uyazi. Ta. Utshela amajeli mezalalela kunento ongayazi. I'm out on Friday, dog. But izolo bathi kuyadliwa Oscar mina stamp. Hayi. Prawns, prawns, prawns. Asparagus. Asparagus. Uthi Oscar yawazi une confidence athi abangiphuma la ngiphuma vele sengijoga. Ta, ta. Ta, bathi yaba ngendlini. Ta. Ngifuna ibhamu zami ukuqala ngithi ziphi ibhamu zami? Akazi. Akazi ukuthi hayi. Hayi namhlanje baba. Yo, yazi angazi mangifika ekasi angazi ngiyoqala ngenzeni yazi. Or ngiqala ngidubule or ngilale. Ube pom pom nje pom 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 pom. Ubheka ujuba jubi. Amabhantinti ane language yazo athi hey Jubi aka jub juba Jubi, I'm out, dog. Nyakasi dog. Yo, it's gonna be a shubi. I'm ex girlfriend akajabulile uzothi yazi mangifika foyela umapasa ngithi hey ukuphi? Ngize or uzosizela la. Yazi ibhantini ihlalele chair yakhe eyi-1 belokhu imnakekela ah kunale yi-1 nje ah, baby manje akazi yena ngithi uzwa ngeyikhiya namhlanje kuseni uzwa khihling khihling ngathi ah aphuma izinjani. But sorry, Mr. Pistolas, put your bag down for him, for him. Shubile kumanzi phansi amakhamera ngimele bathi ha ha namhlanje relax. Oh, uyabazi masakhipha inyawo zakadama mara nangijwayele akhasa yolala tanga ahuduka phansi ukubona abantu laba abathatha amathini abadonsa itroli yabo so nayahuduka ye phansi bathi noda hayi akhofe ngixhwalile nginje. Oh gosh. Jub jub yabeka sweet nama sweet amaningi sofa sonke. Don't do that to me, I'll shoot you. Gosh. Ngani? Isa. Kwabona masorry bro ukuthi siyahamba se tripping but i trip icanceliwe. Uza bakhansele nami. Isona asayisona mara simzwelini ah mara isona. Ah mana kaphuma kuyini kulahleli 10 months akana inyawo. 10 months yonke akana inyawo. Maybe akageza ngeva slab ephelele. Ungageza ngeva slab ephelele unga. Geza nge Hayi sona makathatha ishawa la mntwana ngathi uhleli phansi ishawa. Ungathatha ishawa kahleli kanje. Shawa. Amabhandi abheka uthi right athi ngani? Kodwa ugeza ngale nsimbi wena. Akageza ngale nsimbi. Akageza ngale nsimbi. Maqeda ugeza athi Mdonseni. Uzangizokhutula. Mama msula bamsula bamthintitha ngathi ijezo vup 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 vup. Ula akalala embhedeni ophelele ejele ulala kulo abantwana wala abantwana lo wecourt ulala ku court izandla zakhe neenyawo ziyalingana. Ngizophuma ngiyadubula wonke umuntu ecountryni. Before ngibadubula, ngifuna bakhaba and hayi ngensimbi, ngale ngono, angithi unengono, ngifuna bakhaba ngale nyawo zakade ama-elbow. Now, one thing I love about down basekazi uBra sifuna uThembisa, ngibe Thembisa, we have got uPanyazelo who's from Thembisa. La baba wathanda ukuvala ikolo, kanti why le baba athanda ukuvala ikolo? No, Bra T, le khona manje ivala ikolo. Mangabe kune problem, ngiyavala la. Ngiyasikwala si. Why? Hayi, ngiyavala, just ngiyavala. Uvala ikolo, bro, uvala isikolo, abantwana bafundi, usivalile. Maqeda uyogunda isijiko ukuthi air. Angigunde. Spirit ya, man. Spirit ne spirit la. Why le baba bathanda ukuvala ikolo? Uvala yonke. Le baba le uyathanda ukuvala ikolo khona. Maybe nakwakho kunento ezivalayo nje. Uvala yonke into la baba. Hey, ngiyavala la. Bathi hayi, ngiyavala, siyavala. Why? Hayi, sivaleni. Oh, uprincipal uyahlupha. All right, vala lapho, vala. Nasendlini imeli yakhe ukuthi baby, ngiphakela, ngithi yabo. Ngikuvalela ekamereni. Ngiyawukwalela mo. Kaya FM 95.9, good music. As I was saying to you, Scuba, they put me in a car. Who was driving? The blind guy was driving. Wena uhleli ka left. His name is Hein. Hein. Yeah, Hein. Lalela. Uthatha impilo yakho yonke. 25 years of radio. Wathi yazi Hein. Yazi ngihaleleni ukufa. uHain akabona emehlweni mere driver. Yeah. Yini ngawe? Yini ngawe? Udriver kahle. Yeah. So who othi 10 left, 10 right? No, he has his own navigator. Ethi 10 right. It was fantastic. Fantastic. Yes. Yazi bro, sometimes impilo dala ngokuthi ufuna ukuzibulala, mara awazi kanjani. I-radio seyikhathaza, of course vele after radio angeke usebenze eHynaman or your rank umdala for zonke lezi zinto lezi. Yazi khulu ukuthi yazi ngenzani. Hayi, wozala. Do you know how to drive? White people, you know this, I got this. I got this. Abelungu banenkinga, abanye ababoni, bayadrive, abanye baney'nyawo, bayagijima. So no. Banye baya emaKruger National Park, bavula amawindo. White people always want to kill themselves for some reason nje. Yazi, I want to kill myself today. What do you want to do? I want to drive. Drive what? Ekasi kunomuntu ongaboni, akananduku okokuqala, unokuvula ifridge, athi hey, kuyabanda, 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 but vala ifridge, vala ifridge man. Ekasi kunobhuti ongaboni, ulahlekile 3 weeks yonke, unokuba nemeli yakathi, yo baby, awumile. Athi, eh umamazala wakho lo mbambile uzo. Hey, abelungu badrive ababoni, abelungu. Ulokhu busy as a collision, abelungu ababoni. Kasi ubani umazi yona? Okay, uBruce Samson una 20 years angaboni emehlweni. Akabazi abantwana bakhe. Unokuthi cabanga asithi uBra Steve Kekana no Babs Mlangeni bathi asidrive. Bathi uBabs ini? Ngoba asinanduku, asina wheelchair. Sidrive nathi. Hayi, asidrive. But drive ithini yaze lokishini. But drive ithini ze grrr. Bambela sidonsana. No, abelungu bayadrive, uBob wahleli ka left. Nomlungu odrive 172 kilometers an hour. uBob lokathi ishaye boy. Got this, got this. Dala ufuna ukuzibulala, uceda ukushada. Already so stressed, ufuna ukuzibulala umuntu ongaboni. Ah, bra Bob isono. How many people were supposed to come, actually? Because now you only have one person. Bafanele babe yi9. Bayasebenza abantu, angithi. Oh, we have three people so far now. So Sigrand. there's about. Oh, okay. Sigrand, ungawari ukuthi madam simnandi simadzela. Laba abayi3, talk about three people. Makumini Dlamini nalo Thibo Touch wakhe. Nalo ubani lo munye lo beyojona nabakhulu labantu abadala. Ubani ukhanya loyo. Why bacabanga ukuthi sizobhadala ama e-toll thina? Ah, abasiboni ngaba bantu kuphephe. Okokuqala uThibo Touch akahlale eSouth Africa, asiqaleni lapho. Akuna e-toll airport. Hlala hlala hlala, dlulani dlulani dlulani. Umini Dlamini ubuye eDurban. eDurban akunama e-toll. Okanye ba uhlala ngekho lamakhehla, babhizi bayenza into abazenza ema-hotel. Abahlala kulama e-toll. Yithi sibe nenkinga yama e-toll. Yithi fanele sibhekane nalabantu laba ke. Give them horns, give them horns. Horns yokwenzani? Asifuni ukudlula lapho. Bangazo hawu, dlulani dlulani, ku right. Ubuya Natal wena okokuqala. La ubuya khona akunama e-toll. Kune big house ka daddy. Phela ayina e-toll nayo. Ine swimming pool. Ney'nkukhu eze-electricity, iinkukhu zakadeni ezegesi zihamba ngamabhetri. Ngoza bathi kunenkukhu eshonile kuleya ndlu wena. No, man. No, mara uke waza wathi kunesilwane esishonile kuleya ndlu. Yonke into ihamba ngamabhetri laphana. Iinkomo zakhona zithi mru mre. We gotta go. Mre.